Johnny Yates and Cody, which is a good family of mine, they drove all night to get here. Michael's been missing since when? The 23rd. The police are involved. We can't find him. Can you hush Lucy, please? Johnny, what is? I can't do this, Sean. Cody, I can't do this. Baby girl. I can't. Baby girl. It's all... Can you tell him how to get on the live with Johnny? Of course I will. Hey, everybody. Sorry, I look like a mess. We drove like 14 hours like straight through to get here because anytime our aunt needs us, we're always here. John's actually on his live right now. It's John Yates 327. It's on YouTube. So go on there. He's missing. He's talking about everything. Michael's missing. Like, we have not heard anything. The whole police is looking for him from state to state to state. Oyibo dey look for her husband o. If una know where our brother Michael go hide, abeg make una produce am. If e dey for your address, bring am out. He must marry by fire by thunder. Oh God. If e run enter your house, bring am come outside. He must marry by fire by thunder. The woman dey cry o, say 2 months now, he no see him husband o. Him husband just, as they just arrived America after 2 months, and the guy japa. Maybe he don japa come back to Nigeria. Abi he don japa enter another woman house. He don see younger oyibo. Or he don japa enter black woman house. Or only God know. But after 2 months, na him be say all him papers don complete, all him documents don complete. If not, if for no japa, if for no run. But wetin make am run? Wetin make am run? Abi the woman come dey maltreat am, dey give am pint wash. You know say African men dey hate, you beat them, flog them, abuse their mama, put them for prison, they fit accept am. Anything like come and wash plates, come and wash pants, come and lick plates. Una know the licking of the plate, the under, the kpekus thing. African men dey forbid am. And na wetin oyibo just like be that. The women, dem go use the men, eh? See, our Nigeria men, the young ones, make una dey follow oyibo, make una learn from this Michael own. Make una learn. No be any oyibo make just come now, una go run dey follow. Especially the elderly ones, make fit born your age, for God's sake. I know say na papers now una dey find, but at least make una find the one make young small, make una go get feelings, una go love the person, even if na 5% love. No, if you see the way they go dey follow old woman, e go be like say they never see woman before. All na deceive. The women sef go on their own dey their body. You be 70 years old woman, you see 20 years or 30 years old young man, for your mind he love you. Anyway, majority of them, e dey turn out to be real love o, they go come love themselves. But why they no find oyibo boy of that age, 30, 20, 40, for America there, for where dem dey make dem marry? Why dem go come Africa? Why dem go come Africa, come dey take advantage of the young men make dey there because of the poverty? E no good now. If this kind of thing, if I see am sef, I no even dey pity for the women, because na wetin dem sow, na im dem reap. Koro koro, your pikin age, you go open kpekus for am, make e don get white hair, make e dey lick am. For wetin? No be the since yesterday now I see this video, I don laugh, laugh tire. I read comments, I laugh. Comments, people, eh? People make dey drop comments. They say, "Ah, madam, for your mind." You see how you think say we no get sense, abi? For your mind, oh, you wan come carry fresh blood. You leave all Nigeria women, say na you go follow. No, no, say wan use you climb ladder. Follow the ladder, oh, follow the ladder to America. Brothers, follow. This is not funny at all. I no pity for the woman, no, lie, lie. But the thing be say, I beg, if you dey for America there, in case this our brother, make una dey see on the screen, he run enter your house, make una ask am wetin be the problem. If he need help, make una give am. If na to japa am back to Nigeria, make una carry am go back. Anything wey go make am run like that, na im be say na fire, fire, ya, ya, ya. According to people wey dey go church, make dem dey fire, ya, ya. E don see wetin e no fit again, e no fit endure. Just 2 months. Who fit stay with this kind woman sef? If you see, even when she come Nigeria, the 90 days, wetin, wetin, make dem the program before dem go America. Who, when dem dey marry themselves, say, "Respect and love your husband." She say, "Respect Guinea, love Guinea." Ah, God. See, some African men, una need women like this wey go put pepper for una hand. If Nigerian men marry Nigerian women, dem go dey do them anyhow, no respect. Una go go the same 8 hours work. You go come back, you come cook, do this, do everything, no support. That is, they no dey send. They feel say na maid they don marry or house girl. But if they marry Oyibo for Oyibo country, you go know say African men are lovely. They are good. They go lick the nyash, lick the kpekus, wash pants, do everything. Boy, boy, push pikin go school, bring am come back, carry pikin go play, carry am go play park. Oh my God. You sef go say, "Wow." The same man make you marry Nigerian woman, you go see another different thing. The same man, if you travel go Nigeria, make im wife dey there. If you see the way e go relax like king, they go dey wash, comb im head for am, they go dey massage im feet for am. If you reach Nigeria, e go be king. Go dey shout for all im children, dey beat children, dey throw away wife property for outside, beat am, slap am. If dem come Oyibo country, dem go behave. If you see the way dem dey brave, go be like puppy, small pikin, small dog. Make you tell am say sit down there, e no go stand up. Na so some of our Nigerian men wey marry Oyibo. Dem dey brave, brave like dem. Dem go dey do anyhow. Dem go reach Oyibo hand, dem go dey behave. So una get better character. Anyway, for the one wey run after 2 months, na you know wetin you see. Abeg, how una see this gist? E good as the guy run. Me, I no support am say e run o, and I no still come say e no suppose run, because we no know wetin im eye see. We no know the pepper wey the woman don put for im eye. We no know the krokro wey dey for the woman nyash wey the woman say e must use im tongue take peel am. Ah, some Oyibo women, eh, especially if dem know say dem wan give you document, dem wan give you paper, or na dem give you paper, or dem know say you want something from dem, dem dey use our men eye dey see Oba. And dem go behave o, brave. If dem don get wetin dem want, dem go run. Maybe Michael don already get wetin he want. He go don get everything, paper, everything don complete. Now he say, "No, I no fit suffer o." Now he run. Abeg, my brother, e good as you run. For old woman like this to come carry small pikin, dey say him love am, or he think say na love, dey deceive herself. E don clear now, e don come media, come dey cry. E never hala. Make we find am for you. If we see Michael sef, go tell Michael make he run far. Michael, japa. Oh my God. Make una no vex. This my camera dey shake. I just use my hand hold this phone because it is well o. Ah, Michael. Michael no fit, him mouth, wetin him eye see, him mouth no fit talk am. He don see Oba. And for young men wey wan marry elderly women like this because of paper, make una think am twice o. Oyibo women no be women wey una dey, no be like African women wey una dey use dey clean ground o. Sit down here, do this, do that. Those Oyibo women, eh? You go be complete slave, house help to them. Like, they no send you. The only time wey they send you na if una wan kerewa, una dey for the same bed, kerewa. Apart from that, they no send you. They are so selfish. In fact, they sell pomo join sef, sell meat, no be only fish. Una go leave African women, they go, anyway, sha, some African women, una no dey try. Na una dey let them, they go, they marry, our men, they run, they go marry Oyibo. This one no be matter of say dem old women o. Even young men and young women. Before Africa. It is well. Make I leave my comment. Make I stop for here. Make I no go talk excess. I beg, make una do the finishing for comment section. Thank you so much. I love you all. Stay blessed. So happy new month in